Bwa nontu bwa kwithirwa itite na mbere kugwatanira nao ni ki ndeto cietu. Tucokerania ati nindi muthaka umwe na ritwa Dennis Mutwiri, uria waruta ngui ndene ya ba ntere cia Ndagani na nyumene, kwithirwa ntere cia Matiri Tharaka aichulite mutine. Nethirite akithikwa ntuku ya ruari, muthaka uu akuire na njira itikweleka uria uchunkuni bwegie gikuo kiakie. Buthirite nindi bugitana na mbere na mwandiki wetu wa ndeto Samuel Gaishima na kulikithia. Kuri na mwikarire wa bantu kana Intura ya Igarie kana Gitwa Kachuka, ara akari baujuritwe ikithikiro bakinugukia mwiri wa Dennis Mutwiri Gitonga, muthaka wa ukuru bwa mianka 31, ura mwiri wake waithirwe uchuri kithakani, ntere cia Matiri ma Arume, gicigo bunge kia Tharaka. Amwe na kwigua ikwari na bioria kathumba mantu makonie gikuu giake, antu ba mucii wake ibaitiganiritie na ripoti ya postmortem ira yonanitie ati Mutwiri akuire kuumania na gwichuria guku. Antu ba mucii amwe na achore ibamugwetete ta muntu araerutaniritie kiri wira ciake. The late Dennis Mutwiri Gitonga has been working on contract basis in various business institutions in Meru South and Thika. Mi naweza kusema ni mmoja wa hii familia kwa ukoo. Baba yake ndiyo secretary wa ukoo yetu, na tumepoteza mtu wa maana kabisa. Mwanka gikuu giake, Mutwiri arari munini wa captain wa gikundi ya Chelsea Kenya rutere rwa Meru, ira i kaunti cia Meru na Tharaka Nithi. Ara akiama ba gikundi giku baibumiritie kwa wingi kuthika umwe gwago. Ni kijana ambaye alikuwa anapenda community yake, kwa sababu tulipokuwa tunapanga mikakati ya kuja hapa Chuka mwezi wa 3, alikuwa ametupangia vile tutakuja mpaka tutolee watu ambao ni wagonjwa pale hospitalini damu, vile tutaweza kusaidia watu ambao ni wagonjwa pale hospitali, vile tunaweza wasaidia kama maybe watu wamekosa kumalizia zile bill za hospitali, kuna wale watu ambao hawana vitu za kula pale hospitali tuweze kuwasaidia. Na yote ilikuwa mipango yake ambayo tulikuwa tuweze kuiwezesha mwezi wa 3. Akari ibapetwe mataro ma gucwaga utethio riria bari na thina. We understand sai we are facing very difficult economic times. Watu wako na shida mingi. Naomba tu kama uko hapo na uko na shida, usinyamaze na hiyo shida, usingoje hiyo shida ikusukume mpaka ufike mwisho. Talk to someone because a problem shared is a problem solved. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.